Kuv mam kuaj koj ib zaj ib chim koj mam nyob YouTube xwb. Kuv niam xyeej kuv nyuam qhuav chob nqaij tab pav tas lawm xwb ho. Tsis paub ka. Koj kuaj mas koj yuav tsum hais os. Tsis tas hais li, koj tsis hais mas lawv koj tso YouTube mas lawv tias tus yawm kuaj no ncuab nplaum ncauj. Ub, cas kuv tsis paub li cas mas khoom kuv yuav kuaj tswm tiab hauv YouTube os. Ub, tej maiv no cov mawg luaj. Kuv kuaj tsis tau kuaj xwb, tab tsis pom kiag li os. Ub, ho tseem cij thiab os. Muab tso nej txhob tau tso dej txias, yam zov teev txiv nyiaj cov niag no koj tso. Teev txiv nyiaj muab tso kiag muab tseem kiag dej txias, yog qe taws tas ces ib chim teev tsis los mas kho siab khuav. Muab tsis kua muag ces nws nyob nws ko. Yog pav tsawv dhau. No cov los ntawd mas txawj. Koj no hais ib tug mas lam kuaj. Cov no tsis pab kuv kiag ces kuv leej ua thiab. Cov nyob kuaj TV xwb, ces kuv tus hlob ua. Tus tab mos no ci tau thiab qab ne. No cov qab qab lawm mas, no kuv ho xav no cov kub kub hnyiab, ho tsis kub hnyiab nws muaj mws khab nyaug na. Nqaij nej ci cov ntxiv kiag mas ci tau tsis qab kiag ci ib nrab ros, ib nrab ros cov muaj yuav roj mas ci tau mas tus nqaij muag. Ib yam tej qhov no ci tau mas qhuav qhawv.